zoo na, hnub no wb tuaj koom poj num mas na, poj num yuav ua ib qho vas kawj me me rau poj num na. No ua tau zoo nkauj kawg nkaus na. Ib pliag ces twb yuav tshuab cake lawm thiab, nyuam qhuav tuaj txog ntua no na. Qhov no ces yog pab teej na. Ha? Ua tsis no, ntxim qab tiag tiag li na. Ua tias puas qhov pub los? Ib ntus no zoo li koj yuag yuag los yog koj rog na? Zoo li yuag na. Nab vam los? Cov no yog nab vam na, cov no nab vam npua los, khaub los txooj. Nqis tsheb nkaus qhov no cia muab ib teg mus tsis tau kev. Yog cov no tsis rau ib qho dej rau na. Thiab rau dej thaum koj yuav npo koj mam li muab nws npo no tawm. Ob rawm kov hauv, kov hauv ces tsis hu lawm. Kav liam xob kov. Tab tom yuav tshuab cake na. Nkauj tiag tiag. Es hu nkauj ces tsis tas pawj es au xiam kiag xov lawm. No na, cov khoom vas kawj phauj Num na. Yog phauj Num lub vas kawj na, phauj Num muaj tsawg xyoo ne? 62. Tab tom muaj 62 kiag hnub no na. Yog peb mas lawv thiaj paub cuab thaj mas. Cuab tas li, peb tsis tseem lub mas. Thaj tas li, thaj tas li. Ces tau peb thaj kiag na. Kuv li thaj na. Lub twg yog muab daim nyiaj. Yau mas maj ntau phem tiag tiag na, tsis txawj muaj phem tiag. Kuv twb tsis noj li. Noj ces los muab, yus muab yus tsuag li. Tus lawv txhiaj koj lawm mas faib cov neeg laus, tus twg tsis txhiaj ces mam faib me nyuam yaus. Siab txias txias mas muab na, siab txias txias. Thaj tau peb muab peb. Yaig ua yaig tsuag rau cov laus no kom tag no. Sim no ces peb tshuab cake tiav tag ces peb yuav los ntse khaub poob noj na. Yuav los ntse khaub poob noj na, tam no khaub poob thiab muaj nab vam thiab ntau yam na. Ho lauj kaub kua khaub poob no ntxim qab heev na. Ua twb nti faiv pab kav tsij kaw. Tau, kaw rau. Noob noj tas ib daim os. Twb tsis noj, tab li thaum me los xub noj ntau na. Noj pov tseg na. No ces los ntse khaub poob zom zaws na. Khaub poob zom zaws ces yuav noj khaub poob no na. Peb zaum pem dua lug. Me nej los zaum tom no. Zaum kiag tom no, lawv mam ntse los rau nej. Pem ua kiag nrad rau no. Koj puas noj koj puas? Es lawv ua kiag ntawd ces nqa kiag, neb mam kom lawv muab rau koj. Thuam yaj lawm. Ntau thiaj li na. Vam koj noj tsis tas. Noj tsis tas. Muab tais koj tus seb. Ntau heev los? Tsuab ib qho tawm heev, ntau heev. Tso kuv niag me nyuam noj. Ib tug xab phob ntse kua no rau tsam ib pliag lawv tsis paub rau. Ntse rau no. Ho Nam nkag kiag no nyob no kiag. Nkag ntawm lub qhov rooj ntawd los no. Ces mus yuav kiag ib hnab pem thaj los ces npau quaj lawm na. Los do dej los yog tsis ntawd ces do kom nab tas pawg xwb. Tsis tso, tsis tso, tsis tso. Lông YouTube. Lông YouTube. Qhov pub na.